tuna kan thlir mek hi Dungtlang khwa ani Dungtlang khwa hi kum zabi som pariat na lei hol edi sang khazasari sumnga vela khan thanglwa lalwan hnuai thanga le a uwan puya ten an din ani a chutianga khonwam tak an lo din hu chuan hwal hang hote hwal ngau ho le poi hnam sang sangin an ron fin ta zela veng pasari lal pasari nein sang saria in chal tham khopin zona thak te an lo fuan khom ta ani an sul hnu atanga alan danin Dungtlang khwa hian chimle mar zongin kilometer sari a huama chakle thlang zongin kilometer ni a thut pokani Dungtlang khwa hi Champhai district a omani ani a Champhai atanga chimlam kilometer sumruk panga a in hunga Dungtlang khwa hi kho upatak ni in kumsang ni som palia khan kumza ni sumruk palia upa an lo ni ta ani tuipui ral kan ti mei khosom ni peruk lai omna a hian alai taka in hunga ni a BRTF road in paltlangin tuna hian 0 point ani nge ani Dungtlang khwa hi chimle marzong ngatlang dung in kho pheiram pharnuam tak ani a atlang dung hi azal nuam em a chumi awanga Dungtlang ti hming hi lo puta ani nge ani chutianga kho upale kan pi le pu te chiao ral kan an ron tak laya sangsari layan lo fuan khom na hun ani awang chuan an su nu chui tur le hum hal tak ala tam em awangin Indian National Trust for Art and Culture Heritage Mizoram chapter te Art and Culture Department Government of Mizoram le Archaeologist Northeast India te tangkopin boi engemaw zat research nei nan mangin tuna hian national importance a puan tumin ma an la mek ani Seita kan khan Dungtlang khwa hi zotlang sang taka in hungin sikle sa thuwa te po borak nuam tak zodai zothi femin a chem heu na hmun ni in an tlangwal te po in keima zo kai perte chiao chhum chin phak lo a seilian zothi fem chem muk anin ti deuh kher reng ani